Anyang laki din! Oh, adto'y tibayad ko, pare Pidong. Ha? Ay na, si kakit dimot, mare. Bay amon? Ha? Igatang mulatan iti tinapay, akan nang nakitan anak mo. Sigurado ka? Wen, anya ka laki din, aya. Agyaman na ka roda. Saan na bali? Bumawi akto. Awan anyaman na, kumare. Apag isong adda ak ijay batog ti tersena ni Nana Ising idi kalman. Apag isunga da ka matijay? Si Mardang ti tricycle ni Pidong. Nakalugan ni Olivia. Ay na, nag-sweet damatan. Ha? Win, kumare. Panag ko na. Adda something kadakwada. Anya? Agasam, ititad ni Olivia ti pasahin na. Ngam saan nga inawat ni Pidong. Ay, kat, amangan italaeng mat, ha? Oho, jaklapat yun. Talaga mo't na yung Olivia, pil-pil yan na dagiti amo na nga dakwarta na. Ha? Ay, nasakit lang ang tinakom ko. Gaputang mumatan. Adda na palabas may kinipidong. Aging gangamin ita, kat addalat talimad, apanagayat ko kenkwana. Sabali at talaga ita panawan. Uray addan anak na kat sumarampiting dapay laang. Anyat ibagbagam si ka, Maria. Dayjay man nga Olivia, nana. Panag ko na kat addalimod a relasyon dakin ni Pidong. Anya, kasanumot anay bagada ita. Madlawmod, nana. Nag-sweet dan tupay no aglugan ni Olivia iti tricycle na. Anya? Ay, awan at talaga ti pil-pilyan na day ti babae. Basta amo na nga dakwarta na, tutupan na. Ay, saus, amangan kit di ma't no adala sakit tinakamukin ni Pidong. Gaputa saan kayaw anagbayag, idinaadaan kayaw iti relasyon. Anya? Imayak, taadda kayat kong aramiden ta bakla. Ha? Anya day ta? Kayat ko apagpudnuan ta ni Olivia. Anya? Kayat ko ngamin apun kan, no adda talaga ti relasyon da kinipidong ka. Ha? Oray awan kamin kinipidong. Mariknak ngamin amasaksakitanak latta. No bilang tagayat iti sabali. What? Kat no aminan na nga da relasyon da. Ha? Idanon ko iti asawa ni Pidong. Iti kasta, sardangan ni Olivia. O na yan. Ay, kat, anya nga rutaramidan ta. Tapno pagpudnuan ta ni Olivia. Kastoy kumare. Awisak amapantay yung mga ijay ili. Uray siya tagastos. Basta agpudno laang. O sige, kat kulay ta. Foods ko naman, anya lang kit dinaya. Imaya kun dito balay mo, tadinakmat ngamin isisin iti messenger. Ha? Awisan ka ko mga ag-dinner inton malum ijay ili. Ne, itaman pa yung awisan na nga dinner. Apay, kasangay mo? Ay saan mat? Kaya't ka lang ang akasango amangan. Kadwatan ni bakla. O sige, day talaga yam. Umayak, Maria. Sa di naman ang tipapanam. Ay, andala papanan mi ijay ili, manong. Marabyan kan tumanay. No saan ngamin nga importante tipapanan, saanin amapan. Ni manong mat,
Importante ti papanakan niya. At danaskin nga amok. Anya day ta? Ay basta, ibagak to no mapagpudnok jay tao. Agyaman ak unay ti panangawis yung kanyak ha. Awan anyaman nga si kakit din. Ayun gayan, adda ko makayat ko asaludsudan ken. Ha? Anya na ita? Kwa? Adda ka di relasyon niyo kinipidong? Ha? Relasyon? As in relasyon? Wan no saan laang ti sumbat mo. Nakadkadlaw ngamin, tunggal aglugan ka iti tricycle na kat nag-sweet kayo. Anya? Kung anya, adda ka di relasyon nyo, di ka madanagan. Tano ibagam nga adda, da kami laang kinibakla ti makaamu, saan amaamon ti uray asino. Awan, relasyon mo kinipidong, Maria. Pagayam lang ti pangibilbilangan may ititunggal maysa. Sigurado ka. Wan! Anya lakit din, aya. Kasanungay, kat awan mo ti inamin ni Olivia, di napantayo na nga. Oho, jak lapat yan apod no ti bagbagan. Ha? Ken amom ka di. Nakitak man ng tipos ni Pidong. Ha? Ni Olivia ti Dagos ang nag-react. Ken amom, kanayon nga agre-react iti heart. O, anya nga iti kayat na asawan. Iso adida mailimod nga da relasyon da. Kunam lang dayta, kat awan mo nga routine namin na. Oo. Maminsan pa'y nga awisit ni Olivia ang mapanag dinner. Kalpasan ti panangan tayo, agorderak iti arak. Bartekak man, tapno maipudno na nga da relasyon da kinipidong. Anya, unay kan Maria, ati mo matintin BI no sikat agalat impormasyon, tapno lang matadaal mo diya tao. Ay wala, jak itulok ang maadaan da iti relasyon. Masaksak tanak, uray saan asyak ti asawa ni Pidong. Ngam addamat tinapalabas mi, just kid. Apay nga minaya kasta ka kin ni Olivia. Mapukpukaw sa mo ti limbong ti panunot mo. Ha? Anya aga po pagpudnom jay tao. No awan mo't at talaga ti rumbang ay pudno na. Ha? Ay basta, mariknak nga da relasyon da kinipidong. Kat no bilang adda, anya nga rod ita. Siyempre, masaktanak mo't tauray saan asyak ti asawa na. Addamat tinapalabas mi. Nag-uuyong kansan Maria. Di mon ammo ti tangtang abang. Ay basta, awisak manin ni Olivia inton bigat. Ag-dinner kami. Bareng inton bigat matlaang kat agpudnon. Agyamanak manin iti panangitulod mo kanyak ha. Awan na nyaman na Olivia, basta sika, awan problema. Ala, bumabakan tayo nakmatan, agan anad ka ha. Kastamat kan ka, agan anad ka mat. Itay ka kadipay dito'y, Maria? Uwan, itayak pa'y dito'y. Iso nga rod anangag ko tinagsaritaan nyo kinipidong. Ha? Agpudno ka man ngamin, no adda relasyon nyo no awan. Aday ta, kamanan iti damdamagam si ka, Maria. Awan relasyon mi kinipidong. Iso lang amin, tinasingad kanyak at tricycle driver. Amabalin amang sukon kan mangitulod kanyak ay di palengke. Sigurado ka? Wan, kan may sa, amok nga ada pamilyana. Anya aga po atutupak no bilang laang. Sigurado lang ang apod no dagiti ibagbagam, sika, Olivia. Anya?
Ulbod at talaga day Jay nga Olivia. Ibaga na pa'y laang nga awan ka no ti relasyon da kinipidong kat nag-sweet da lang arudan. Ha? Intun kun, i-chat ko lang aro Jay asawa ni Pidong ta ibagak nga da relasyon da gitidwa. Ay, agar aramin ka. Kat awan mo't pamanaknak mo no pilang lang. Ay, umdas apam managnak ti kinasweet da iti tunggal maysa. No siyak lang. Saan nga umdas tayo ta? Agbirpiro ka lang iti gulo. Ay, basta. Jak itulok ang maaddaan da iti relasyon. Jak itulok ko na tumad. Anya lakit tinaya day taguram si Kamaria. Total, kat kaslakain bi ay ako na. Panagnakampay nga umuna. Ha? Ngawanan ba inday nga Olivia? Adda lang aruden ti anak na. Ngam sumarampiting pay lang. What? Nasaya at man, tanaranaan ka pa'y lang anak ka-open dito tersenam bakla. Ha? Ay, wen Olivia. Nasapa pa'y metap na agklosak. Aywan Awan gayam. Adala kumakayat ko sa ludsudan kan ka. Ha? Anya day ta? Nasingan kayo mat kini Maria saan aya? Amok nga amom. No apay akas day launay ti panang sipsipot na iti amin nga aramidak. Kat pagat atapan na nga ka no relasyon may kinipidong. Day tangarod mo't lang ti bagbaken kwa na. Ngambya papilit na matam muna. Uray siyak nga rod. Kat maruruda kon kan kwa na. Anya? Kanti may sa ngayon baga na kanya. Nakuna na nga itchat na kanudya sa ni Pidong. Ta ibaga na nga da relasyon nyo. Anya? Naibaga na day ta? Apay, adda ka di ti pamanaknak na? Day tangarod. Yak manam mo, nanyat pampanunutin na day babae. Bayam, takasaritak to. Nukunak nga i-chat ko ti asawa ni Pidong, Aramida. Ha? Ay, una yun day tagura, Maria. Talaga ang nasakit tinakam ko na na. Jay kunak nga rod, saan man asyak ni asawa ni Pidong, nga masaksak tanak, numakitkitak ti kinaragsak dakin ni Olivia. Ha? Iso arumbang ang mapagsinak ida. Kat, anya ngay no idarum na ka ni Olivia, kat awan matiom da sa pamanagnak mau. Ada nga raw ti maramidam. Ay basta, no kunak nga aramida, awan ti makalapad kanya. Isumat lagayam akundi awis ka kanyak amapan ag-dinner. Gaputa kayat mula ang agala it impormasyon. Ha? Kaya't nakadadaalan. Gaputa pagat atapan nak nga ada relasyon me kinipido nga niya. Anya? Ate mo pa iti NBI no si ate agimbestiga. Ngam anya nga ita, adda ka rin tinaalam nga info awan. Anya? Sa ita, ibagbagam gayam ka dagiti kaaruba nga i-chat mo ti asawa na. Nagawan mo na panunot mo si kaababae. Nagawan na panunot mo kan nagawan abain mo. Dahito pa'y asawa ni Pidong saan nga agimbestiga kasta. Ngamsi ka, asaan na nga asawa, kastakit din ti aramidam? Wan, sanak nga asawa. Ngumada na palabas mi, mawatan. Anya? Ay, Diyos ko, di ta ka man langan. Kasla di mo amaw, titang-tang awam. Nasaya at na nagranata si Kapidong. Ha? Apay, ni Olivia gayam, ti chicks mo ita. Anya ka din data nga ibagbagam? Wan no saan lang ang tisungbat. Anya lakit din ay. Awan ti relasyon mi kini Olivia Maria. Unay kan? Ay, jaklapat yan nga awan. Ha? Ag chicks ka lang arudan. Kasken kwa na pay laang nga addan anak na. Kan may saan anatayag akas kanyak.
Anya? Nakaal-alas tiro pa na. Ay na, siga talaga Maria. Apa ka sadyay timbagam kinipidong. Ha? Kat, pudno matamin nga imbagaw. Sana yan? Gulo lang ti sapsapulem. Ha? Ag-chicks lang arudan. Tikas kin ni Olivia pa'y lang apandak kan adda anak na. Saan akas kanya? Anya? Ket, anya nga iti rupam kin Olivia no bilang tadumanong kin kuana ti bagbagam. Kata niya ngay, rupak lata. Ang tapang mo din, no? Katawaak lang dayjay nga Olivia. Ha? Di pa'y na 140 kinapintas ko. Talagamot nga awan babay na tayo jay amarian niya. One month, sipod pa'y. Gayem ko man, ngam saan ko ang kanunungan da kita ramid na. Ay rumbang laang. Nakulanay din na minsan, ng may kano dito terse na kintunbikan. Iso nga, ira na man nga umay ditoy, tapno makasaritam, no kunam akayat mo akasarita. Wan man? Usapang babae ba? Una tapno aglinawag kayo, no anyaman ti parikot na ken ka. No siya, awan parikot ko kankwana. Ngam isaw matikas la NBI nga agal-alala ang iti impormasyon. Kundi awis pa iti agdinar, ngam sabali madgayam ti intensyon na ti jaski a babae. Mala, saan kan nga gunget, babaita? Amangan no mayungat mo amin, kat awan ton ti mayungat mo inton bigat, Iso akip ka, bigat kay itong nagsarita. Nasaya at taimay ka dito tersena ni Bading, si Maria. Ha? Wan, taumayak gumatang. Sika, aping adda ka ditoy. O anya, lumaban ka? Anya jay mangmangag ko nga ibagbagam ka no iti kaaruba. Anagalasak, kan sa anak anatayag akaskan ka. Kan ibagbagam ka no nga adda anak ko. Sakat, siyak pa'y lang ti chichik sanday jay apidong apay, adda pa manaknak mo? Anya? NBI kamat anya. Ngam awan apulos tinaalam nga impormasyon. Ngam ngaw-ngaw kamat ang ngaw-ngaw. Apay, anyat pa nagkitam idibagim, napintas ka? Ha? No napintas ka, ibagam man no sa dino abanda. Kita man day tangipon mo. Nadadaal pa'y, ngam di mo pa'y may pasimpa. Day tabok mo akas lawig. Ah? Kan, day takawas mo in padawat lang dagiti agkam-kampanya, di ka pa'y masukatan salbag ka. Anya? Samo ibaga sa anak pa'y nagwamport iti kinapintas mo. Oh, come on, Maria. Anya? Kita nga muna day tabagim ha. Sakbay mo nga ibaga kanyak dagita. Kan, for your information with feelings and emotion, saan ang maalat ti tayag ti kinalaing maawatan. Anya? Ibang bagak tumat ngamin ken ka, asan ani Olivia tigas kastam. Anya nga ita, nakaraman kay titong pa, nakangag ka pa iti sao. Wan nga rod, Mari. Anya lakit ngamin na ya, gapulang ginipidong, kat kastandar aramidam. Saanan, Mari? Ikarik asanan ang maulit pa'y. Palabsak lang ang tipungtot ni Olivia. Tainak to agkid daw iti pamakawan kenkwana. Nasaya ato kasta. Imbes ngamin amakigayim kagenkwana, ngam saan met. Amum ngamin Maria, awan maganap ti NBI akasken ka. San aya? Kanya nga ita,
Awan tinagunod mo, no disipat kan agkakasakit asao. Ala, gusto ko maamutin, amare. Ikarik asanan ang maulit. Uray ni Pidong, agkidawak mat iti pamakawan kan kwana. Nupay inay ayat ko iti kastaunay. What? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.